myit na ngu ai ni gaw, yen ga nau n chye le, hkang shara langai mi, hkum shara langai mi shi gaw, galoi mung hkang hku sha shaman mat ai. Shara mi gaw ra wa, majaw myen hku shaman ra, chyoi daw shaman dat ai. Hkami daw, ta daw, tami daw. Shing lung mat wa. Dai hku mung byin ga marai nga. Anhte kawng ni mung byin ai law, Christmas gaw hpyen du kaba ni, kadai ni, mare up ai ni, mana maka shaga na Christmas mungga htawn ai sara wa myen hku hkaw hkaw na htum wa maga de, ကျွန်တော် ဒီလောက်နဲ့ပဲ ဆုံးမလိုက်ပါတယ် nga. Dungdaw wa ni gaw mi mi, kayau kaya byin ai. Dai ya, ndai kachyi mi chye shangun yu na law, ndai Marka hpe shi ndai hku gaw, hkalup ni a makam masham gaw hpa baw rai ngu hta pyi, ndai chye na matu tsun. Dai majaw, yubak gaw Karai Kasang hte hka wa shangun ai re law, anhte dai hpe kam ai, masha gaw, yubak kaw hkrat sung ai ngu. Shinggyim masha. Dai hpe anhte dum ra ai yaw, yubak hta hkrat sum ai. Dai majaw anhte hpe hkye hkrang la na madu ra, ndai n hkap la sai kaw na gaw hkye la madu mung n ra sai. Ngai hpa hkrat sum ai wa n re nga jang gaw, hpa hkye la madu mung n ra de du mat wa na. Shinggyim masha gaw yubak hta hkrat sum mat ai re. Ndai hpe mung anhte gaw ga ai. Dai majaw anhte ya sasana galaw ngu hkrat sum nga ai masha ni hpe hkye hkrang la ai hpe du wa na matu galaw ai lam rai nga. Dai ni Adam hte Ewa lam tsun ai gaw, lachyum nga yaw, lama Adam hte Ewa rau nga nga gaw lapu sa wa yu, gunglau na aten n lu ai. Hpa majaw nga Adam htum hta la na abyan sat kau na rai nga. Kayin rai gaw, kalang na shadu sha kau sai. Madu wa ni gara kaw nga nga kun, she madu jan hpe hkrai kabai tawn da rai yang, n mai ai. Dai hte maren madu wa ni hpe mung madu dai hku sha shadam da ai, ngai gaw galoi Hkristan dinghku lam sharin ai majaw, bai byin ai lam gaw, arau nga na, rau n nga ngu gaw, Satan shang wa na matu, chyinghka ni yawng hpaw malang da ai hte bung ai, shang wa na matu. Ya, dinghku manghkang byin yang le, shi mara rai nga, nye mara rai nga, n re ai, shi mara, nye mara ngu gaw hpang she re. Law malawng gaw, htan lahkawng rau n nga ai majaw, manghkang shang, Satan shang ai ring ring. Dai jang gaw, nambat mali gaw, Hkristu hta lu la ai hkye hkrang la ai lam, dai rai nga, anhte gaw hkye hkrang la ai lam gaw Hkristu kaw na re. Ndai hpe kam ai re. Dai n kam yang mung yak na. Ngai kaw nan n rai yang, nye Wa hpang de kadai n du ai. Dai majaw, ndai ya, hpung sha ni hpe ang na tsun ai rai yaw, ndai salvation in Christ. Ndai. Anhte gaw Hkristu hta hkye hkrang la hkrum ai, dai gaw, hkye hkrang la ai lam grai tsun na ra ai, nang hkye hkrang la hkrum sadi hpa na, anhte hkalup ni gaw hkye hkrang la ai ngu tsun ai shaloi gaw, hpa baw lam lawm ta nga jang, yubak kaw na myit malai lu ai ndai hpe tsun ai. Repentance. Ndai myit malai kaja wa lu ra. Ngu jang, dinghpring ai. Hkye hkrang la hkrum ai ni gaw asak hkrung lam dinghpring ra. Ndai lam lawm ai. Righteousness. Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, nlang hte nanhte hpe jaw ai. Yaw, anhte Hkristan dai ngu jang, ndai hkye hkrang la hkrum sai nga tsun ai majaw, hkrum ngu jang, majoi mi kam ai hku hkrung na matu, n re ngu tsun ai, ga dai uhpung kyu wa tsun ai hku, shanhte gaw Karai Kasang gaw lu ai, tara n lu ai nga de, n du na matu gaw, Ndai. Ya, ngai tsun dan ni gaw, ngu jang, nnan. Ya. Anhte gaw masha nnan hte, ya hkam hkam ai lachyum hpe mung ngai jahkring mi tsun dan mi hpung sha ni, chye na matu gara hpung mi rai rai naw, hkam lu hkam la sai ni re majaw. Regeneration. Ndai hkye hkrang la nga gaw, ndai ni, ndai lam ni, ashe lawm ai yaw, chyawm ai, chyawm ai, ndai hpe ga chye da ga. Ngu jang, chyoi pra, san seng ai. Sanctification. Ngu jang, perseverance hpe gaw jinghpaw mung kaning nga na i nga jang gaw. Htici hkyen nga hpe jinghpaw mung kaning ngu na, lami naw chyawm chyawm htai gaw ni mung. Ji na ye. De, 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 rap nang de, rap wora kam, ndai kam, ndai. Nang kang, nang kang ai. Bai na, ni gri de hkrum yang hkrum. Karai Kasang hpe sha kap sha ngang kang ai. Ngang grin yang bai. Ndai, n jaw yang mung bai ashe la ga. Perseverance hpe tsun ai. Yu, ndai lam, ndai ma masing na ga. Ngu jang, anhte ni gaw masha ni san yang, nanhte ndai yi kam mani nga le, Madu Yesu lahkawng lang bai du wa na ngu ai, ndai hpang jahtum nhtoi hpe. Ndai mung anhte koi daw shang shagu dai dum ra re, Madu Yesu lahkawng lang bai du wa na ngu ai lam, ndai eschatology. Ya rai n du shi, eschatology gaw htawm de hpang de byin na lam. CHA, eschatology. Yaw, ntsa lam masha ni tsun nga jang, nanhte hka lu makam lam made nga ta, nanhte lam nga nga ai, ngu jang, masha pyi chye tsun dan na matu, tsun dan ai re naw. Akri akrai gaw grai rawng ai kata gaw, ndai tsun dan kata jang, lak la ai lam ngu san san bai nga, dai majaw. Anhte gaw yubak kaw na myit malai lu ra, bai n mai shana. Anhte gaw jahkring hkring, ndai hpa baw rai na dai hku tsun na chye ni? Masha nkau mi ning nga tsun ai yaw, Yesu hpe gap la kamsham ngut jang, nang hkye hkrang la hkrum sai majaw, galoi mung na wenyi hkye hkrang la n sum sai. E, masha chyawm gaw ga yu n rai majaw, hpa mi galaw galaw, dai hku de du ai, dai hku sharin ai mung rai nga. Dai masha grai ra ai gaw mung ga re. Kam mai, mai galaw ai ngu gaw, kadai mung ra ai rai nga. Shaloi he, Yesu hpe kam jang ram sai, Yesu hpe kam jang ram sai, nga mai law gaw hpa galaw galaw. Dai de n du na matu tsun ai re, dai hku n di. Dai tsun wa jang, ndai hku tsun mu, lama nang dai hku re nga jang gaw, Madu Yesu wudang ntsa si hkam ai gaw, anhte hpe yubak galaw na matu lai sing shaw jaw hte bung mat na, dai hku n re. Anhte hka lu hpung masha ni ndai atsawm sha chye ai. Dai majaw, ndai yubak kaw na myit malai, masha re majaw n hkum tsup ai le, rai timung, kalang mi shut jang gaw, myit malai hte, anhte gaw, hpang de hpang de gaw, ndai hkum myit hkra shagut na, ngu ai baw myit, anhte hta rawng ai. Kalang ta gaw gara hku bai byin ta? Sumsing hkrun lam ngai hkawm wa yang, shan mi she hku, lani hte lani. Myit malai n lu jang gaw, shi bai gram na lam n nga ai, masha gaw myit malai lu jang she, dai majaw, ndai hpe dinghpring ai lam, anhte sak hkrung lam gaw dinghpring ra ai. Righteousness. Karai Kasang hpa tsun ta? Re ai, yubak galaw shaloi gaw hkrat sum sai tim, wudang ntsa si hkam ya ai Madu Yesu hpe hkap la kamsham dat ai hte rau, anhte gaw Karai Kasang man e dinghpring ai ni tai wa, ging dan ai ni tai wa, ging dan ai gaw ging dan, ging dan ai, chyoi pra ai ni tai wa. Dai majaw, anhte sak hkrung lam gaw dinghpring ra. Dai majaw, nang gaw, nang dinghpring ra ai lam nga ai yaw. Karai Kasang hte dinghpring ai gaw masha hte mung dinghpring ra. Dai rai mung tsun. Dinghku, kai dinghku, dinghku kanu kawa ni dinghku ntsa dinghpring ra. Hpung masha ni hpung a ntsa dinghpring ra. Dinghpring ai lam ngu gaw, masha shada da, ya nang galaw nga amu ntsa nang dinghpring ra. Dinghpring ai ngu hte Karai Kasang hte ga sadi yaw, Mahte daw kaba 6 kaji 33, shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, nlang hte nanhte hpe jaw. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all things shall be added unto you, ngu gaw, ga sadi re gaw. Dai majaw, anhte a sak hkrung lam gaw, kaja wa Karai Kasang myit hte yu yang, dinghpring sai ni re ngu mu mada jang le, hkum tsang sa yaw, nang hpa ra ta, ra ai lam ni. Karai Kasang jaw. Lawm hpa mung n mai lu, shi hte shi. Rai sa, Karai Kasang a ntsa e galoi mung dinghpring ra ai, masha ntsa e dinghpring ra ai, masu magaw lawm wa jang, yubak rai wa. Wa jang, regeneration, nnan hpan da. Ya, ndai wa magam ngu ga. Magam hkalup rai, hkam dai shaloi magam. Hpung up sara ta gaw hkalup sa hkam la sai. Karai Kasang hpe kamsham ai ni kamsham ai, dan gaw Kawa Kasha chyoi pra ai wenyi hta hkalup jaw nngai, nga na hka de dip ting kau dat ai. Hka kata de rawng mat ai. Ndai magam hka kata rawng mat jang, kadai rai mat ta? Kadai rai mat? Magam hta rai nga. Magam le. Hka kata na bai rawt wa ai shaloi, hka pyi bai rawt wa ai shaloi gaw, kadai rai mat ta? Magam hta re. Ma naw gaw n rai mat ai. Rai timung, hpa baw galai mat ta? Hpa baw galai mat ta? Ya na hka de rai n dip tsing ai hte ya dip tsing ngut ai, hpa baw shai mat ta? Hka madi mat ai, hkum tsun. Dai hpe tsun ai n re, myit masin. Yaw, anhte hpung masha ni atsawm chye na mu law, na mi na sak hkrung lam yawng hpe, Yesu hte rau, wudang ntsa si hkam makoi kau sai gaw lachyum re, hka kata dip bang ai gaw si mat sai. Hkristu Yesu hta e si mat sai. Dai gaw, na she Hkristu Yesu hte rau bai rawt wa ai hpe hka kaw na rawt wa. Dai majaw, ndai mi e na magam, shi a masin salum hta magam sha rawng ai kaw na, hka kaw na bai rawt wa sai shaloi gaw, Yesu rawng ai. Rai nna i, magam ngu ai myit hpe makoi kau sai. Lachyum gaw dai rai nga. Hka de dip tsing ai ngu gaw, Yesu hte rau si ai, bai hkrung rawt ai ngu hpe hkrang shapraw ai. Illustration. Rai tim, kri gaw myit masin galai shai na matu hte rai nga. Dai majaw, manang ni san na, nang born again byin sadi, lahkawng lang shangai sadi ngu san yang nang htai ra gaw, byin sai, galoi byin ta, dai gaw, hkalup hkam la sai. Hkalup hkam ai lachyum hpe chye na ra rai gaw. Ya anhte ni, hpung masha ni, nkau mi masha ni, a kajawng sa sa san yang, born again byin sadi, ha, ကယ်တင်ခြင်းစိတ်ဓာတ်မှာ ha, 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 dai hku byin. Atsawm chye tsun dat ra, byin sai, gara hku byin ta, dai gaw, hkalup hkam la sai. Dai majaw, Hkristan ni chye ra yaw, anu awa shangai wa ai masha gaw, si mat sai re ai, sat kau sai re ai, wudang ntsa e. Ya bai hkrung rawt wa ai hpe gaw, kasa Pawlu tsun ai, ngai gaw asak hkrung ai rai timung, ngai nan n hkrung ai nye a kata hta, kadai hkrung ta? Madu Yesu hkrung ai. Dai majaw, Hkristan langai mi si sai nga jang, shi laika gaw, na yi ngu ai dai tsun ai shaloi, masha ni zawn, ကွယ်လွန်သည်, အနိစ္စရောက်သည်, ဘဝတစ်ပါးပျောက်သည် n ka ai, anhte ni hpa baw ka ta? Yesu hta yup pyaw mat wa ai. Hpa majaw da dai hku tsun na, anhte kalang mi si sai ngu hpe chye na, dai hpe chyum chye na, ne wa kalang mi. Ya, kaja wa nsa sa hkring mat na, masin htup htak hkring mat na, kaja wa si mat ai hpe gaw, yup yaw ai, sa ngu ai. Hpa majaw da nga, yup yaw ai wa gaw loi hkring bai rawt wa na. Dai le chyum atsam chye ai. Dai majaw, 2 Korinhtu daw kaba 7, daw kaba 5 kaji 17 gaw, marai langai ngai Hkristu hta rai nga yang, shi gaw nnan hpan da ai wa rai nna, yu mu, dingsa hte gaw lai mat wa sai, yawng gaw ningnan. Dai majaw, teng teng sawn tsun nga jang, anhte gaw dai hte matut mahkai na myit shun yu yaw, masha gaw si yang she htani htana asak lu na, sumsing mungdan du na ngu chye na ai rai yang, anhte kalang mi si sai law. Anhte gaw ya dai majaw ya hkrung nga ai gaw, sumsing mungdan namchyim namta mung nang chye ra ai, ngarai ngu namchyim namta mung nang chye ra ai. Atsawm hte myit yu mu, si ai hpang htani htana, htani htana asak gaw kaga n re ai, Karai Kasang a asak hpe tsun ai re ai. Masha asak hte hkrai hkrung nga ni n re ai, Karai Kasang asak hte. Ya myen ga hkum tsun na, kachyi mi tsun, ထာဝရ အသက် ဆိုတာ တခြား မဟုတ်၊ ဘုရား အသက် ပဲ၊ ဘုရား ပဲ။ Oh, nnan hpan da ai n chye si wa, ndai yubak rai n chye shaloi, si hkrung si htan lam rai nga, htani htana asak. Nnan hpan da ai, Karai hkrang bung sumla, Karai Kasang hte maren Adam Ewa hpan da, htani htana asak jaw da rai nga. Dai yubak sa galaw na hkrat sum mat ai wa, htani htana asak dai mat mat ai rai nga. Dai hpe bai lu na matu she Yesu Hkristu anhte a matu wudang ntsa si hkam ai. Shi hpe kamsham ai ni, ngai hpe kamsham ai ni gaw htani htana asak. Dai chye na jang, ya anhte ndai gaw grai tsawra na ndai hku nga ai. Sumsing mungdan maren ni, Shanti mung dai a rau sha, Shamai mung dai a, nang san dup sha, ngai mung san dup sa sha, u shan jaw n sa sha. Maren sha, nang ndai sha. Anhte grai da, langai ra, langai galup rai nga. Mana hkan ai, ra, si mu bye law, hpa law, hpa law, ai, gra gaw, da hpa byin nga, da sha ma ni, ma, na ka ka san. Ko ra, ai, nam dum makau gaw, yup nga, ai, lati pat, da yup nga. Kadai hpa ra ta? Dai re, sumsing mungdan gaw kaga ne, ndai re, hpunau ni rau myit hkrum na, hpawng chyawm nga ai shara. Dinghku mung dai hku sha re, kanu kawa, kashu kasha ni yawng myit hkrum na, sumsing mungdan namchyim gaw dai gaw re. Dai hte maren, ngarai mung ndai kaw sha re, nang mung nhtu shaw, ngai mung nhtu shaw, kamai hkat, sat hkat, htawng hkat, matsa hkat, pawt hkat, n ju n tawng, dai ngarai ngu dai re, kaga mi hkum sa ta. Tsawra nu wa ni, si yang she n re yaw, si yang she n re, anhte gaw ya htani htana asak hte hkrung nga ngu tsun lu ai ni byin. Dai majaw ngai gaw galoi mung dai hkap sha, si yang sumsing mungdan sa na gaw tsun shara pyi n nga sai, mi gaw na wa yu. Dai gaw hkalup hkam na sai shi ni gaw na, nang hka kaw na rawt wa shaloi lai yu, hka kaw na wung nga hpung hpung sha nang hpe shalun dat ai hte rau, ntsa de na, nsen let, ndai gaw ngai tsawra ai, nye a kasha, Karai Kasang kaw na kasha masat da sai. Ndai lam chye majaw Mahte laika daw kaba 4 hte yu. Ndai gaw ngai tsawra ai nye a kasha, chyoi pra ai wenyi mahkru du zawn, yu sa wa na, na ntsa gaw shanu sai. Nang gaw dai shani kaw na Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi shanu sai. Dai majaw Yesu hkalup hkam ai Yawdan hka kaw, baptisma sara Yawhan a lata kaw hkalup hkam ai shaloi na lam hpe myit yu. Hka kaw na rawt wa hte rau, Karai Kasang a kasha ngu ai, masat masat hkrum na sumsing mungdan mying jahpan nang rawng sai na mi. Dai majaw, hkye hkrang la n hkrum ai, tsi hta n sha ka n tsun na, myit nu myit hkawt. Kasha gaw kanu kawa kaw na sali wunli yawng lu la shadu. Dai majaw, anhte Karai Kasang a kasha tai sai hte rau, Yawhan laika daw kaba 12 kaji 10, Yawhan daw kaba 1 kaji 12 hpe hti yu. Anhte hkum shan hte shangai wa de n rai sai, Karai Kasang shabyin dat ai. Htani htana asak lu da chyalu, htaw sumsing mungdan jahpan gaw na mying rawng chyalu rai, hkum tsam sa. E, ya, ndai laman e, dinghta nga jang Karai Kasang ahkang naw jaw na asak hkrung nga myit hta, Karai Kasang ga madat na, shi shangun ai amu galaw taw nga na anhte hte. Ya, nanhte Myen mung hte hka ai nabri na, 88 ning jawng wa ni rawt shakri ai shaloi mung ngai Yangon kaw sha rai, anhte ni mung nga ai hte woi kawn na, mawtaw lam ntsa pru ai ni rai nga ai. September 18, ana ting kaw na 19, jawng ma ni hpe gap dum re ai shani nga. Ngarai hte maren, Yangon tsi rung kaba man hkan ai, sumri hkan ai, jawng ma kasha ni labu atsit hte palawng ahpraw rai ni sai byang byang rai na, na anhte MBC wang hte kagat bang wa ai ni ya, ya mai shing rai mu. Ngarai, mung masha ni si jaw, ngarai re, hpunggi ni bai, Shwe Wa Yau nga na, dawlan ni hpunggi ni bai, dai shaloi bai, sat hkat ngai yu ai, tinang naw ai hpunggi tinang bai abyen sat. Ngarai re, ngarai hte maren sha re, kaga n sa tam ra. Majan nhpan ni byin na dubri dubra arai aya kagat hkawm ra. Matsan chyaren ni e mu jang, ngarai hte maren, ngarai ngu mung na, si du hkra n la ra ngu ga, anhte, dai hte maren sumsing mungdan a namchyim namtsa mung, dai hku re. Ndai ya, ndai kaw tsun nga, anhte hkalup ni a makam masham gaw dai hku re ai. Yubak kaw na myit malai lu, dinghpring ai lam hpe asak hkraw, nnan hpan da ai. Moi na myit hku rai gaw, ndai hku galaw kau sai hku ai. Rai tim ya, ndai ya nye shara gaw Yesu Hkristu rai shi gara hku tsun na, gara hku dawdan na, e ning ai. Yesu Hkristu rai, Yesu Hkristu hta rawng ai myit nanhte hta rawng nga u. Dai masha nnan tai ai ngu gaw, ndai palawng nnan hkun ai hpe tsun ai n rai, kara ayawng hta su kau hpe tsun ai n rai, masha nnan tai ai ngu gaw, myit masin galai sai, myit masin. Chyoi pra san seng ai sanctification. 1 Htesaloni daw kaba 5, kaji 17, 18 kaw hti yu. Madu Yesu lahkawng lang bai du wa shaloi, nanhte hkumhkrang myit masin wenyi gaw mara shagun ai kaw na lawt lu hkra galaw mu. 1 Htesaloni daw kaba 4, daw kaji 7, nanhte hpe shaga la ai gaw, awu asin di na matu n re, chyoi pra na matu shaga la re. Chyum laika gaw hpa tsun ta, ngai chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung chyoi pra nga mu, nga ni? Nga jang, anhte a sak hkrung lam gaw, chyoi pra, gara ni chyoi pra, masha gaw hkumhkrang, body, myit masin, wenyi, ndai masum, body, spirit, mind, ndai masum. Masha ni ntsa galoi mung, mawsha amyu kaw myit, amyat amyu kaw myit, masu makaw kaw myit, ai ning rai ni? N mai law. Wenyi mung ya gaw Karai Kasang hpe kam ai zawn, ya gaw jaba bai wawt na zawn, nat bai jaw na zawn, wora zawn zawn, ndai zawn zawn, n rai nga. Wenyi mung, hkumhkrang, nye hkum she re gaw hpa palawng galaw, hten yang hten, nang hte hpa sen, nye hkum she re, dai hku n mai tsun ai da, ndai nang madu ai n re da, ndai Karai Kasang she madu ai, Korintu laika gaw, 1 Korintu daw kaba 3 hkan hti jang mu na, chyoi pra ai wenyi shanu ai htingnu re ai da. Dai majaw, anhte yoga lawan lu hkra n galaw ga, hpa galaw tim, lu ai sha ai arawn alai ni, lawan wan asak sum wa na gaw lam de n galaw, makawp maga ra, hkam kaja lam re ai sha. Ya anhte myu sha ni law law let ndai, bi paw law, tsi paw law, nga gaw, sin hte seng ai ni, hkring hkring dai byin. Anhte na asak mung rai n kaba ni, asak naw kaji ai, 40 lawu, dai hku. Ya grau na gaw dai, nang hkam lu sha a majaw, dai nem jaw, aten dai n rai yang, hten sa, n byin na, dai rai ahkyak, n mai jahten kau ai, num ni mung n mai jahten kau ai, la ni mung n mai jahten kau ai, dai ga lam tsun. Karai Kasang jaw da ai hkam kaja lam. Ya ndai tsun shalawm nga gaw, sanctification chyoi pra san seng ra. Anhte myit gaw ayan chyoi pra. Nang le dinghpring ai masha, chyoi pra ai masha le, nang gaw anu, shi hte shi le power ngu ai nga. Nang dinghpring taw nga jang le, nang kadai hpe mung n hkrit ra. Rai timung, n dinghpring ai wa gaw nang hpe n yu we, na a myi man yu ai hte rau shi n, dai Karai Kasang jaw da ai power. Dagu dagu, dinghpring ai masha, myit san seng ai masha, shi gaw will power lama. Ya anhte manghkang ni byin ai marai ngai ngai, dai n dinghpring mat, n chyoi n pra mat ai, grai ya. Nga grin ai, ndai gaw hkam jan lu ai hpe tsun ai, jan lu ai, hkam jan lu ai. Hkristan tai ai a majaw, nni nkri hkrum na ra ai. Hkristan re majaw ya htu mung n jat na. Hkristan re majaw nang hpe adip arip galaw na, hkam jan lu ai. Rai timung, dai n htak mat na matu, ya, nanhte ndai mungdan gaw nanhte hkam jan lu ai majaw she, dai ni ndai daram WCC ngu ai, nnan sa ap nawng gade she salu hte salat hte shanhte galaw na, ya anhte shawng de na lai wa sai, hkun ning daram na ji woi ji wa ni shingran ngu na, salu hte salat hte shakut wa na she ya WCC ndai daram persevere. Dai gaw anhte hkra makam sham kata gaw dai lam ni lawm ai ngut jang, hpang jahtum nhtoi, ya, dai lam mungga gaw san san mai sharin ai. Chyum laika tsun ai naw, hpang jahtum nhtoi ni wa jang, hpabaw byin na mungkan ndai, ana zinli amyu myu baw na, nlang nawn kaba ni byin na, majan ngu ai, majing byin. Kanu hte kawa hte ga law hkat na shada da, n htuk na, dumri dumra, shai wa, bra wa, daw wa, hka wa lam ni byin na, shinggyim masha ni mung tengman lam tsun jang, n kam madat ai na ni byin wa na, n lu n lang. Dai nga jang gaw, Madu Yesu lahkawng lang bai du wa na, aten ni sai ngu chye na mu, nga ni, ndai eschatology ngu gaw, ya hpang e byin wa na lam. Ya anhte hkrat hkrat lu hkum ni dai kam ai naw, Madu Yesu lahkawng lang bai du wa na, second coming, atsawm sha kam ai anhte. Dai majaw, nanhte lang da, nanhte pyengdin gaw sau i rawng nga ni? La nnan hpe hkap tau hkalum la ai, num nnan marai shi a lam. Arau gaw tau nga ai, arau mung pyengdin na, arau sha yup nga ai. Maren sha re, dai grai lachyum rawng ai law, arau pyengdin lang ai, arau hkap ai, hkap tau ai, arau yup nga ai. Rai timung, la nnan du wa hte rau, tau saga nga wan shi du shaloi gaw, pyengdin gaw sau n. Marai manga, sau rawng ai ni hpe hpyi e, nanhte sau anhte hpe lani garan ya ni ring ai, nanhte nang du n law, nanhte sa mari la su nga, sa mari nga ai hte da, la nnan wa, dai sau rawng ai num nnan marai manga hte rau hkawk nu de, nnan hkawk nu de shang mat wa ai ngu ai, dai lam anhte na ga na. Dai majaw, hkap tau nga ai ni gaw, maren sha gaw tau nga ai, dai wa she sau rawng ai, n rawng ai ngu ndai, grai ai sha. Dai majaw, anhte a sak hkrung lam gaw, sau de hpring na, dai hpe tsun. Galoi mung jin jin rai nga na matu, nkau mi gaw, "Ai, rai na sai mi moi, kaw na ka, lahkawng nang du na mung ka moi, kaw na ka le ya," Madu Yesu gaw lamu de na pyen hkrat wa na hpe sha hkum myit mada taw nga, na matu hpang jahtum nhtoi ngu gaw, ni kun ai ni kun, garai n hte, dai hpe dum ra. Chyum laika hta, sahti kun mi wa, grai lu su na she, mam dum nnan ni hpe hkap hkra di na, jahpring hkrai jahpring dat dat na, nye a wenyi pyawng pyawng nga nu, prat tup sha mung n ma sai nga na, dai bawng ngwi dai na ga n rai, grai rai na, shi grai sut su majaw, rai tim dai shana si lu sa wa, nang gaw masha ang gaw, dai na jang na asak ngai dawm na jang, nang tam da kadai, na na, ndai sutgan ni, kadai matu rai na ta nga ai. The last day ngu ai, hpang jahtum nhtoi ngu ai gaw, Karai Kasang a hpang jahtum nhtoi. Anhte a matu, galoi mung nga ai, galoi re n chye timung, de a matu gaw galoi mung shajin da ra, galoi mung shajin da ra, ready byin hkra, gara ten mi shaga ga, gara ten mi, rai rai. Dai ni, ndai lam hta shalawm na, ndai lam, anhte kam ga ai, masha ni n kam rai na, lahkawng lang bai du wa na ngu hpe n kam na shadu, kam ai, tsawm sha kam, de a matu mung galoi mung shajin da. Laklai ai lam a kaji mi bai tsun ai. Laklai ai lam mali nga, masha ni san yang hka taw makam lam manga nga ai. Laklai ai lam gaw lam mali nga, dai gaw, laklai ai lam. Htu sha hte distinctive. Kaga ni hte laklai ai makam lam hta mu ga. Baptist distinctive. Shi gaw, lam mali nga ai. Akri arai tsun tim, dai hta mi chye la ga ngu ga. Nambat langai. Anhte gaw kamsham ai ni hpe sha hka daw hkam ya ai. Believer baptism. Believer baptism. N kamsham ai ni hpe a di barip galoi n galaw. Only. ISM, believer baptism only. Shi nan gawk kaw na yin la jang she, kam sani kam ai, hkup, myit masin kaw na mung hkap la na n-gup hte yin la jang she hkan jaw ai. Kadai hpe a di barip ni na hkan n jaw. Ngu jang, anhte kamsham ai ni yawng gaw, ndai laklai lam yawng kaga ni ndai hku kam chye ga, kamsham ai ni gaw, ndai kaji mi tsun dan laika hpyi nang kadai hpa baw re mu, hkinjawng re. Myen hku gaw Yip Purohit, English hku gaw priesthood. Priesthood of all believers. Kamsham ai ni yawng gaw hkinjawng re. Dai majaw anhte gaw, kaga ni hte n bung ai lam nga ai le, hpunau Catholic ni gaw shi a dingdawk yu n mai hpyi, shi a dingdawk mara n mai yin na, wa jau wa she shi a malai kyu hpyi ya ra, wa jau wa she shi a malai Karai Kasang kaw mara raw ya na matu confession dai ni galaw ra. Anhte hkalup hpung ni dai hku n rai nga. Ya nang hte Karai Kasang a dingtawk, matut mahkai, a dingtawk. Akyu mai hpyi ai. Nang nan a dingtawk, Karai Kasang kaw mara mai hpyi ai. Ngai gaw sa wa na sara e mana ngai, ntau htum seng nna na u sa labu sha hkrup sai gaw, nga ni n sa tsun na le ye. Catholic ni n du ai law sa tsun ra, kyu nawku jawng gaw sa, wa jau kata gaw nga, anhte yawng mu na, kata gaw shi, wa jau gaw shi hpe mu ai, shi gaw n mu. Ngai dai galaw hkrup sai law. Nga jang she wa jau wa gaw, wa Karai Kasang e shi a mara raw ya, wa jau hpyi jang mara. Anhte gaw, anhte nan, hpyi jang Karai Kasang hte a dingtawk. Ngu jang, anhte ni yu, hkalup hpung sha ni gaw, mungga mung hkaw nga ai, mai hkaw, kyu hpyi, hpa galaw, hkinjawng amu hpe galaw. Kamsham ai ni yawng gaw, hkinjawng. Dai hte mung, hkalup gaw grai ashe byin ra yaw, mature byin ra grai gaw, nkau mi dai hpe ladu laika bai sa jai na gaw. hkinjawng rai sai. Chyum jawng n lung timung, hpa mung mai galaw ai, nga sai gaw, hkinjawng rai sai nga. Chyum jawng n lung, hpa mung n rai tim, woi daw jaw, hpat lup hkang, hkungran ya, galaw ma. Anhte galaw ga, hpa n tsun ai. Dai shut ai mung n tsun ai, jaw mung n tsun ai. Anhte a hkalup hpung nga na hpe sha tsun dan ai ga, anhte hkap la ai lam gaw, kamsham ai ni gaw hkinjawng re ai rai timung, anhte hta gaw masat la ai lam gaw nga ai le, ndai gaw hpung up, ndai gaw hpung tau, ndai gaw tara hkaw sara, ndai gaw hpa baw, dai hku garan la ai lam nga ai. Anhte na, tsun yu gaw, yawng Karai Kasang hte matut mahkai lu, ading tawk kyu hpyi lu ai, ading tawk mana raw, hpa raw. Nambat masaw, nawku hpung hte ndai mungkan lam gaw kaga ga re ngu hpe, ndai ma, nu wa ni hpe tsun dan ni, hpung hpe tsun ai. Ndai kadun ai hku tsun ai sha rai yaw, nawku, tsun dan lu, mungkan, mung masa lam. Ndai ka si shut yang shut na yawng ai, ndai, separation of church and spirit, dai hpe tsun ai ga rai. Nga tsun da nga moi, Roma Constantine lakhtak hta e, dai mung up ai ni, dai Hkristan tai wa, Hkristan tai wa ni hkawhkam hkaw seng shara ni wa shaloi, grai n hkap ai de du mat wa, hpa byin nang shanhte kaja wa ndai Karai a mungga hpe chye na na, kamsham na, Hkristan tai hku n rai sa, Hkristan tai yang she, hpa hkawhkam e lu na nga na, mying hta rai mat wa. Rai na, kam ai hku sak hkrung lam ni gaw, grai n htap n htup rai ni byin wa ai de. Dai majaw, labau hta le, the church history gaw, dai ten daram ai Hkristan ni madang nem mat wa gaw n nga sai. Dai jang gaw, ya, ndai ya tsun nga gaw, ga shadawn ngai gaw, ndai hpung kaw mung, hpung up galaw, kaw party langai ngai kaw kaw, gara mung masa langai ngai kaw kaw, dai kaw mung, shara la da, ngut jang she ndai nawku hpung hpe dai shi a mung masa lam awng dang na matu jai lang ai baw, dai baw ni byin wa na hpe tsa makawp nga ai. Re majaw, ndai hkalup makam masham gaw mi kaw na kayau kaya ai hku, ngai gaw hpung up mung galaw, yui kau poi mung sa lawm ai rai baw ni, dai baw ni n galaw na matu, ndai hpe tsun ai hku rai.